Бүгүн республика рудунан белетинер болчут күнүн жарчитнен Жокускайга 11 стегулин республикадагы лайка бородалагыттар выставкалар ыдылар. Комсомольска болосакка болчуттар сүз биоунтан такса ыты жон жүлдүр сүбө көрүтүгөр турордулар. Арга Сибир, Илин Сибир, онна саха лайката ден ыттары үс бөлөгүнөн ола бетер бородаларынан араарын көрдүрөлөр. Түрт атактактары сүрүнүнөн тас көрүмдөрүнөн сыналыдылар. Маны серге баалагы жон ыт бородатын ветеринар Браска көрдөрөн бекергетти. Улет рабочее качество это был бакара, кини у таскорунг качество это меньше было так. У того где-то хне у таскорунг тен бартату тулук так. Холо у кини бу тиха кухан болла гана, а так тара кухан болла гана кини еще дюллера полар. Олехин бу ман не густап калоритерие вот беги.